Haya po oras kabalet. Kayan tabing mabilog ang persaning GNN TV44, pabyela rin makapanahon at lokal istoryang dapat sumabalo, kapamilataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. Unahin po rin balita may kalap gining Webis, September 25, 2025. Yako po'y Benny Ginto at iti ang News Force, Pampanga. Katukining masikanauran ang sangkaning Super Typhoon Nando, balaw sing pamamiyay medical service ng JBL Hospital ay ning balita. Katukining masikara pamanuran, adala ning Super Typhoon Nando, manatili ang makasadya, reng niyayaliwang clinical departments at emergency personnel ning DOH Jose B. Lingad Memorial General Hospital o JBL-MGH, bang pakibatan ning pamangailangan dareng apektadong residente. Kabilang kareng serbisyong yampang ning hospital, ing gustong pamamiyed doxycycline para kareng apektadong komunidad, pamagpakalat impormasyon dikil king leptospirosis at reng paralan bangay iwasan iti pamag-deploy ng Philippine Emergency Medical Assistance Team pamagsadyang pansamantalang pasilidad para kareng stranded na empleyado ning ospital. Samantala sumaangid ning albug king balen ning Santo Tomas manatili ang makabuklat at balausing serbisyong medikal keti king bukas center ning JBL MGH manibat alas 6 ning abak hanggang alas 10 ning bengi. Reng takbang areti makapailalam laking direktiba ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. bang siguraduhan na ligtas at mabilis ing saup medikal para kareng Pilipino, partikular na king panahon ning kalamidad. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Mas matigik ang clearing operation ing penimunaning lokal na gobyerno ng San Fernando kapamilataning task force ay ni-report ng Patricia Mamangon. King Ciudad San Fernando, meto nga mas matigik a clearing operation ing peto pa din niyang September 24 aldoning Miyerkules ning City Government ning San Fernando kapamilatan ning Task Force Kayabe ka king kalinisan at disiplina o TF4KD king City proper bilang parte ning kampanya para king kalinisan at disiplina kareng pampublikong lugar. Ingaman ang operasyon penimunan ng Engineer Michael Quizon Jr., TF4KD Vice Chairperson at Acting City Administrator. Kaya bereng niyayaliwang departamento ng City Government at suportado ning kapulisan. Makatutok king clearing king pamananggal kareng sumbagal king dalan kalupadareng iligal magtinda. Maling pamagkana kareng istruktura at masaleseng pamanugse kareng basura king harapan dareng establishmento. Agpang king TF4KD party king balaw sa programa laban king congestion, disorganized vending at maling pamangamit ning pampublikong espasyo bang siguraduhan ning kaligtasan at ing accessibility king syudad. Sinigurado ning City Government na magbala-balawo sing makanining operasyon bang asiguradong malinis at organisado ya ing syudad ning San Fernando. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Kompleto na yung makatalakad ng meto nga multi-purpose at social welfare building king balen ng Bacolor ay nag-report ng Patricia Mamangon. Apayari na ning lokal na gobyerno ning balen ning Bacolor ing 35 million pesos a multipurpose at social welfare building kapag nasang pasik na nga ning serbisyong pangkomunidad king balen. Agpang kang Vice Mayor Ron Dongka ing proyekto mitalakadya gamit ing atipida pondo ning LGU inyang 2023 patunay kanu ning masaleseng pamangobyerno ng Mayor Di Mandato. Bilang karagdagan king Social Welfare Center, gamitan niya naman yung building para kareng programa para kareng kayanakan, senior citizens, at barangay affairs. Mitala ka JT, king 988.64 square meter agabun, king barangay Kabambangan,
at mayari inyang September 15, 2025. Kayag na naniti, didikdik na mo namang dongka, napasik na nga ning LGU, ing turismo, ating pamanagkat kapitalista king Bacolor, amuyuta na lareng makibandi kareng pribadong resort na magparehistro bang aprotektan lareng bibisitang turista king pamanimuna ng Mayor Datu at ing bayong tourism officer ay Bong San Pedro. Ako po, Patricia Mamangon para kay News Force Pampanga. Balitang tuto, king Balen, susuyo. Atin pa mga paling balita kin pa magbalik ng News Force Pampanga. Nais naming ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco.
Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Dini pa rin balit ang dapat tamang tutukan. Formal na nang binuklat ng City Government ng San Fernando ing Bayong Tete king Barangay del Pilar. Ay ning balita. Pensinayane ng City Government ng Siyudad San Fernando, ing Bayong Talakada, Sitio Matahimik Bridge, ketiking Barangay del Pilar, inyang September 24, bilang solusyon, bang mabawas ing matinding trapiko, kareng manimunang dalan king siyudad. At inyang kabang 20.8 metro ing tete, yang manugtong king Sitio Matahimik, papuntang Unisite Subdivision, makanyan mo rin, king Barangay San Jose, Barangay San Felipe at kareng kasiping nga balen ning Mexico. Agpangkang Mayor Vilma Caluag, kapag nasaning proyekto ing magsilbi ang alternatibong ruta, bang mabawas ing mabayat ta trapiko king Jose Abad Santos Avenue at MacArthur Highway. Peni muna ning inaugurasyon din na Mayor Caluag, City Engineer Anel David, City Public Order and Safety Coordinating Officer Louie Clemente. Katuki ning pamamuklat ning Tete, balabalaos mo naman ray ngaliwapang proyekto ning syudad. Kabilang na ing Central Storage Facility, binuklat inyang September 23, ating makasadyang groundbreaking ning CSFP People's Hospital ngening September 25. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Kaya katamong pakibaluan ng bili ng panahon king lalawigan, kilog ng 24 oras. In severe tropical storm Opo at suking dayong 440 kilometers east of Bukuan, Eastern Samar, ating sika na hangin na 110 kilometers hanggang 135 kilometers per hour. Papunta naman king direksyon, west-northwestward at 20 kilometers per hour. Alayap ang direktang epekto iti king bansa. Samantala, manatili pa mo rin ing southwest monsoon ang magdalang kalat-kalat na pamanuran king Luzon at Visayas. Kabalen maging partika king pamagbalita ket king News Force Pampanga. Nanumang kaganapan, isyo reklam king kayo lugal, malyari mong ikwento isumbong kapamilatan na rin numero mayakit king kayo screen. Malyari mo naman mag-post king kaming Facebook account. Sabi, tandaan tamo na makananuman kasimpli ing dekorasyon at apag ngining daratang Pasko ing tunay kabaldugan ing okasyon ing mas maulaga lakwas na 91 days na mo, bayo datang in Pasko. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44, nga dinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo kanin sa Blang Kapampangan. I'll venue lang yaning mebis, na may kalapay istorya, ketiking probinsya. Yako po ibeniginto at ini ang News Force Pampanga. Balitang tutu, King Balen, susunod.
ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.